Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mainan baru. Wow, kereta api teman-teman. Warna biru. Mantul. Kita kumpulkan ya. Widih, wadidaw. Lihat teman-teman. Mainan baru banyak sekali. Wow, di sini ada satu set mobil polisi teman-teman, isi 4. Ada 2 warna biru dan 2 warna merah. Kita masukin keranjang. Wadidaw, lihat teman-teman, ini ada truk kontainer panjang Lightning McQueen. Oke, kita ambil lagi teman-teman. Wow, satu set mobil konstruksi isi 4. Ada bego cakruk, mobil kren, truk tangki, dan truk pasir. Keren sekali. Oke teman-teman, kita cari lagi ya. Go, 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 go! Wah, lihat teman-teman. Wadidaw, di bawah sini banyak sekali mainan baru lagi. Widih, ada mobil balap teman-teman, mainan diecast. Mantul. Widih, mobil konstruksi isi 6. Wow, ada Slender, mobil molen, bulldozer. Wadidaw, banyak sekali jenisnya teman-teman. Kita kumpulkan. Dan ini ada satu set truk logistik. Wow, lihat teman-teman, keren-keren, mainan baru. Wow, lihat teman-teman, di bawah semak-semak ini sepertinya ada mainan. Wadidaw, kita dapat 2 lagi teman-teman. Wih, ini ada mobil truk molen. Mantap, kita kumpulkan teman-teman. Dan ini ada eksavator beko cakruk berwarna biru. Mantul. Wadidaw, lihat teman-teman, di atas pohon ada mainan baru. Wow, satu set mobil truk bangunan, ada truk molen, truk pasir, dan truk derek. Keren sekali teman-teman. Widih, ini ada satu set mobil bus Tayo. Wow, lengkap teman-teman. Mantul, keranjangnya sudah hampir penuh teman-teman. Wah, lihat teman-teman, di bawah sini ada 2 lagi. Widih, ini kan mobil ambulan. Wow, keren teman-teman, bisa menyala ambulannya. Oke. Widih, mobil balap Lightning McQueen. Wah, keren banget teman-teman. Ada lampu dan ada suaranya ya. Wadidaw, keranjangnya sudah penuh teman-teman. Oke, untuk kali ini cukup sampai di sini. Jangan lupa like, share, and subscribe. Bye bye.